Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kakasi Students Union Nongstoin Circle, ringkat ke jingsan ran lang kidukot jong ke KSU Sengkeme, henne kasngi ke arpo pratrik unai weng, kilalet yekendo, yau executive member jong Kakasi Hills Autonomous District Council, ubadit pet yakatna labor license, uba Blending Star Wajri. Hakaba kila IT yakador khas ban kentu yak District Council, bahkan kam perking hakaba ai labor license yaki barjela. U General Secretary ke KSU Nongstoin Circle, usamla Franklin Roy Semyong, Habai keren berkinong pathai kubor hadin ke jengkendo yau ne UEM ke KHEDC. Ulai itu baka jingdon jeng ginong tray barjela hanoston kilanang bon katnang mikisngi. Komta de halor kani kanong rem baka ni kaseng kelawani kendo yau UEM badai pet yakani katnan ban kentu yak District Council. Ban alor ki kendon ki baladan lupa kadai ban perking susu kenang ban om aila di ki barjela bakin tray kat bakimon hakani kathan. Jing kerpat ke jongi jing naka na EMDC badai pet yakani ka lever kalong ban perking ya karukong lani ki kendon ban ai ki level license ke nakaliang jeng i di sutulan ba ular ban simkhya ke ba ya ta ka banta re ko ipat kaliang ni smo dio ba ka thain nong stoi ni ngimpat julam lani ngimpat ji menom noru ban nakaliang jong ka tenak nang ni kan penlong ya jeng kendra lani ban cek biar dia bagi kot kisla ti kiba khambun kinung tre barjala kiba dona te ke jaka anak hakat hanong stoi kim biang sate kot kisla ti bat kawai ka benta ka bangi lawan ra kalong na ka benta ban penung susu iki kendang khamtam ya ki kendang na ka benta ban pensitong ya kini ki beriu kiba elek persyak lani kiba penkheng ya kenika aim jong ka konsel dia keba nakaliang jong EM badai penya level ila kular ba inra syaka dorbar dan syaka eksekutif konsel jong kanika office bat bakin ya tay kita kupua kat bana kaliang uba Blending Star Wajri pan habai keren bakinong pathai kubor ulong baka jingwan register labor license ha uni usnem arajar khatnyau kiladuna bha ki barjla Baula ongro baka District Council kala ai labor license tangi kitu ki bala pensisya de ki kot kisla katkum ke jingdon kam bat kumba kalong hadu menta tang ha East Castles District kidan kumba siajar arspa sanpu arngon ki barjela ki betrai bala hari boy lai spa andrungon ha West Castles Hills khandai pusawngon bat ha South West Castles District pat kidan tangkhat sawngot baro non taibar ki bawan trai bala ki dalang ni Drai betul kalau report nak liang jong ka office di balawan register nak bantaka labor license duna baham tersnam arja khatsau ki poi du sanajar tabi ai arja khatsan sauja lai span kopra arja khandriu arja san span pau arja khanyu banta poi tang ku masija du spa di pundu kumukeni pau baka hiar baham banta dai nak liang jong ki SU ki ong bubun ki dong Tribal ki badai ki tribal ki don yaka di bolesan. Tetapi kalian jungi kumka council sisya ila penbet ba barok ki ba belah ni di bandar ka di bolesan. Bersertam ki bala isu dekat ubah kenika trading license kedua di bandar ubah dia ka di bawah. Dari kidon pun kita komplain bedai bagi kontraktor. Kita don lagi betapa kerja jong kenika, bahasa apa jong kenika hasil atau masih konsultasi. Kalau yang bedai bagi tahu, nak lihat jong ini siap kita sebelum bantip lagi. Nama apa ladakin buram, komplain nak lihat jong ka, upes akan bedai bagi kenika. Jika di bolesan nak bertagi. Barjala. Jadi nakaliang ki babun nakaliang jok ki suruh du mene kim suruh thu kumno ban itu baga de gale bolesan. Tingla batai de pesai kita ki bayo le bolesan ki de banton ni betul ka ka identity card. Nomor hantu la tho ya kerteng la don ban kedur passport size la don menduka date ban tray ban sedang ya kam kumu. Badai ban yo gale bolesan bakal don du kod badai ban kod bakal don du kod badai ban renew te kila keliru ka eka kendon
Bagi district council kabu lada ki bom siamwan digital yang labor lesson ni lada ki tray kum kinong tray bela tena kalian jonga kumu yang chat jongka labor ni na sikia yang kata jengkali namar hadu benta kam shamdon genu ka kendon kam yedei bak kita ki bom don yang labor lesson ki bawan tray ha kan di jala jongi lese ki bawan tray company ki bawan tray ha ki karkhana repair ki ba wanyalam kontraktor dai dak benta juni la om benta nakale dengan kum yam indra bersaka isi bagi perkat ya kendom kumno bagin nang telakam bat perklan nakale joka district council haga jingi dai bat perking ya jingwan jelai ki barjala ki bawan bantroi haga nika jala ka juni